Rusия Avropadagi tertibni bozdi. Litvaniya esa Ukrainaga yardım etecek. Litvaniya Cumhuriyetining prezidenti Gitanas Nauseda yuqori shurada Ukrain tilida chiqish yapti. O Ukraina Litvaniya davlatchiligi va umumiy g'alabalar haqida xatırlatdi. Prezident Nausedaning so'zlariga ko'ra, Litvaniya evvel olgani kabi Ukrainaning ittifoqdoshi Rusiya tarafidan Qrim ishg'olini tanimay va Qrim platformasına qo'shilajaqlar. Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості, пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна. Işgal etilgen Qrimda milli kimlik ve insanlarının dini bakışları sebebinden başkalar o'tkirilmey. Ukraina ve xalqaro jamoatchiligining bayonotlari yalan. Buni ishg'olchilarga bo'ysungan Qrim muftisining muavini Aydir Ismoilov Rusiya prezidentining Qrimning ijtimoiy-iqtisodiy masalalarini bag'ishlangan mushavirida aytdi. Aydir Ismoilov Vladimir Putinga ishg'olning 7 yili davomida Rusiya yarmadada amalga kechirgan loyihalari uchun minnatdorlik bildirib, shu sırada Xan saroyining zulmca restavratsiyasi için Erkesna işgalinin 7. yılliginin hayırlab Rusiya prezidentini Ahmedjit'te quruculuğu devam etken Cuma cami açılışına davet etti. Заявление зарубежных стран, в том числе и Украины, о якобы притеснениях по национальному признаку, ущемлению прав мусульман Крыма. Все это является неправдой и не соответствует действительности. Хочу вас попросить, чтобы меценаты и подрядные организации побыстрее завершили все запланированные работы, и мы вместе с вами открыли двери этого прекрасного храма для богослужения. Cami işgalinin 5. yılligini açılmak gerek edi. Açılış 2 yılga keç kalmakta. Şimdilik da abadınlaştıruf işleri o'tkirilmekte. Putin muddetler pandemiyadan sebep suruldu dey. İş cedveline uysa cami açılışına kelmege işandırdı. Rusiya prezidenti yarmadada Qrim tatar tilini devlet statusu berilgeninen maqtana. Ama devlet organlarında ana tilinde laf etme imkanı olmagаны Qrim tatar mekteplerinin sayısı eksiltilgeni onu hiç de meraklandırmay. Putin o'z murojaatында Qrim tatarlarini xalq olarak degildi, yarmada elisi kabi adlandira. Многое изменилось, надеюсь, что многое изменилось в жизни и в понимании своего места в Крыму крымско-татарского населения. Потому что произошло то, о чем крымские татары мечтали, думали в течение многих лет, и чего никогда не удавалось достичь. Ну, первое, что касается чисто материальных вопросов, это, по сути, легализация недвижимости. Yalan sözleri için cemaat ve Allah o'g'inde javob berecektir. Aydir Ismoilovning Putin o'g'inde yapgan chiqishina meclis reisining birinchi muavini Nariman Jilal seslendi. U qayd etganine ko'ra, Ismoilovda Putinga Qrimda olgan kerchekni aytmaga imkoni bor edi. O ise bu imkonni qo'llanmadi. Bu vaziyetga tushib o'z haqqında bir tushunsan, qo'rqsan, o'ladi olabilir. Ama senden Rusiya prezidentining laf etmege imkanı çıksa, ne seni to'xtata kerchegini aytmaga, til mevzusunda, din mevzusunda ve ilahri. Ne için, ne seni öyle bir mecbur ete yalanlar söylemege. Men bunu anlab bolamayım. Aslında anlab bolamam. Ve elbette bu adamlar, o gibi adamlar mutlak cemaat o günde ve Allah o günde cevap verecekler.
Русия тешвиқатчысы тарафындан интервью сорғы. Ишгалчылер незаретінде олған Крым 24 телеканалының мұхбир Олег Кричков патлайжы модделер ішлеп шығарылмасында қабатланып ФСБ тарафындан тұтылған Крым реалии фрилансері Владислав Есипенканы камера огынде сұраштырды. Да бір асылған қабатлав Украина мақсус қызметлері үшін видео шығарылмасыдыр. Ишгалчылерінің таққатчылары кібі тешвиқатчы Есипенкадан Крымда насыл видеолар шығарғаны кімге насыл йоллағанынен мерақ. Какие материалы вам просили снимать, что вы делали там? О жизни в Крыму, людей, выборы, какое состояние водохранилищ. А что еще вы снимали? Блиц-опросы. Вы снимали положительные материалы, отрицательные? Все. А опубликовались какие материалы? Разные. Редакция сама определяла. Қырым соқақларында соравлар ве сусыз қалған Қырым су анбарлары. Ишгалчылерінің версиясына көре Украина мақсус қызметшілеріні бұл мәліматлар пек мерақландыра ки атта Есипенкаға Эрмени базар жибарында олған силя едегі ерін ачықлағанлар. Тешвиқатчылар атта бұл операцияның кураторны белгілегенлер. Бөлечекімлер бір журналист үшін ади бір ишдей журналист Николай Семина. Оны да Азатлық радиосының мұхбирі оларақ Қырымда тұтқан еділер. Оның сөздеріне көре ишғал Қырымда бір мұстақыл журналист басқа алдында. Есипенкаға қаршы есе қабатлаулар уйдурмады. Зрозуміло, журналісти фотографують мітинги, це місце масового перебування людей, десь в бібліотеці, десь іще, де люди збираються, завжди фотографують люди. Тобто ці всі звинувачення – це абсурд. І в цьому немає жодного складу злочину. Більше того, цим займаються і українські, і російські журналісти. Тобто це ж саме звинувачення можна було висунути будь-якому російському журналісту, який працює в Криму. Ақ қорчалайчылар қайдеткенне көре ишгалчылер Есипенканың давасынен Қырымда Украин жасус ве истихбарачылары бар деп көстермеге істейлер. Мабос ФСБ незаретінде олған адвокатнен иш тұтмасы үшін янына мұстақыл қорчалайчыларны кечірмейлер. Його, по суті, ховають від того, щоб він отримав правовий захист. Це також свідчить про те, що це політична справа. Важливим моментом, якщо говорити про адвокатів, є те, що його адвокатом зараз за призначенням, тобто, по суті, це адвокат від ФСБ, виступили знов сини Глазова. Нагадаю, що ми, як правозахисники, вже не перший раз фіксуємо її, тому що вона була в багатьох інших політично мотивованих справах, де також закидали шпигунство. ФСБ Владислав Есипенкаға басқа еткенінде онан омыр арқадашы да емен Шымдо Киевде. Қадын айтқанына көре ақайы өз ұрбасында дегел ве көтекленгені көріне. Есипенка тұтылған изоляторға мектуплеріні біле кечірмейлер. Екатерина омыр арқадашының телефонен лаф еткені вақыт, оңа басқа етіп мұстақыл адвокатлар Эмиль Курбединов и Алексей Ладинден вазгечмеге мечбур олғанын аңлаған. Я попыталась возмущаться, как и почему ты же нам этим связываешь руки. Он дал однозначный и твердый ответ, что другого адвоката быть не может и не будет. Он не может это сделать. Честно говоря, весь этот разговор был шифром для меня, потому что для себя я расценила как предупреждение, что не едь сюда. Потому что наш папа – это настоящий пример мужской чести, он никогда бы не подставил свою семью. Екатерина Есипенка Украина президенті ве омбудсменге ақайы азат етілмесінде ярдым жолмаға мұражат етті. Кеченлері қанунсыз яқалануыны Америка Бірлескен Девлетлерінің ақ қорчылайчылары тағбих етті. Қырым прокуратурасы есе Украина ватандашы қанунсыз тақып етілгені үшін жинайдава башлатты. Владислав Стужук, Заман, АТР. 29 ел евелсі Украина акимиеті Қырым татарларының талапларына еріне кетірген олса, ярмада тақдиры башқа ола біледі. 1992 сенесі мартының 19-ында Қырым татарлар Украина юқары шурасы оғынде топлашқан еді. Акция іштіракчілері парламентке меджлиснен Курушев от керілмесі талабынен мұражат беріп, Украина акимиеті Қырымда Қырым татарларының деблетшілігі ғайрыдан тікленмесі аққында сияси бейанат япмасыны талап еткен еділер.
Ондан сон Кырым татарларынан митингіні Беркут дағытмаға тырышты. Көз кесіжі газ ве ризна таяқлар қоланылды. Келечек күн бірқач бен инсан топлаган митинг олып кечті. Мартның 27-сінде Юқары Шураның президиумы мұражатны бақып, талапларны қозогыне алмады. Горловка жеварындaki жеңкте 55 yaşında Украина мутафачысы Виктор Пасика илак oldu. Анда işgalciler артиллерия, граната атыжы ве бұйық калибрлы тертибатларына құланған құршын сержантның башына теген. Оны құртарып оламадылар. Азақ денізі ялысындаки Украина арбилері позицияларына 120 калибрлы майынларнен ұжым еткенлер. Оғыз штабында хабер еткенлеріне көре işgalciler атышуларны тоқтатмай. Украина арбилері қаршы атеш açқанлары вақыт атешкес режимі бозылды деп бейанатлар тарқата. Ерлі сакинлеріне есе Украина бұйық женг башлатажақ деп қорқыза екенлер. Населенню на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях нав'язується відчуття загрози ескалації бойових дій Україною. Російські окупаційні адміністрації використовують штучно створену суспільну напругу для забезпечення призову чоловіків віком 18-27 років на строкову військову службу. У такий спосіб противник намагається зменшити неукомплектованість своїх підрозділів особовим складом, причиною якої є небажання місцевого населення поповнювати лави оперативного угрупування російських окупаційних військ.